cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve heh jaˇ ve mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ hpehꞈ ve yoˬ le. ไต้ฝุ่น teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุไต้ฝุ่น le Ragasa k'oˆ ve ceˇ, nawˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ. Hk'e te aˉ leh 25 nyi taˍ leh 26 nyi, k'awˇ ha pa September ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ le, awˬ ตังเกีย le leh awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ hpawˇ oˇ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te aˉ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw shaˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le 25 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh teˇ kaꞈ tiˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve le naˍ le teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ a law teˇ ha ve aꞈ 70% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ tiˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le teˇ ha ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw teˇ ha ve aꞈ 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yaw k'ai lawˬ le 10% taˍ leh 20% awˬ hk'aw lo ceˇ lehˬ กรุงเทพ hpawˇ 60% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve chi lehˬ le chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa peuˬ laˇ hpawˇ te leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nehˬ kuiˬ awˬ te iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hpawˇ lawˬ k'aˉ pfuhˍ paˇ awˬ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ le pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh awˬ 27 nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le laˬ hehˇ ve sehˆ hk'ehꞈ pehˬ taˍ ve yoˬ. พายุ depression k'oˆ ve chaw maˇ hehnˇ jaˇ ve mehˍ le. พายุโซนร้อน k'oˆ ve hehnˇ oˬ mehˍ le. Hk'e te leh พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve chaw hehnˇ jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ aꞈ le hteˇ ehˍ maˇ heuˆ la k'oˆ kaꞈ le พายุไต้ฝุ่น Ragasa le hteˇ ehˍ maˇ heuˆ la kaꞈ, a ciˉ lehˬ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ.